Nayrïri Samuel taqt'asipxam. 30, jaljapasti 30. Capítulo 30. Mä t'aqata nayraqataruw ullart'añäni. Jikxatapstaxa nayaxa ullart'äwa. Kimsüru saraqatasti Davidampi jaqinakapampixa Siclag markaruwa puripxäna. Ukatsti jaqipxarkinu amalecita jaqinakaxa Nehustán uraqiruwa mantanipxäta. Ukatsti Siclag markaruwa nuwantapxätayna. T'unjasi ninamp jichhantasa amalecita jaqinakar uka marka utjkiri warminaka jaqin wawanakasa ch'amasa janiru khitiru jiwjayasisa. Kunapachatixa Davidampi jaqinakapampixa markaru puripkäna, ukapachaxa markaruxa nakhantata uñjkhaxa warminakasa yuqall wawa, imill wawsa preso apapxarakitayna, ukat wawal jach'at jachapxäna, wararipxarakïna thayjatañkama. Davidan pani warmipasa katuntatarakïnwa, Jezreelanakirki Ahinoam sata warmisa, ukhamaraki Abigail warmisa, kawkïritixa Nabal jaqin warmïkana uk Carmel chiqansa. Ukhaxa, ukasa Davidasti wali llakt'atawa jikxatasipxarakïna. Jaqinakapasti juparuxa qalampiwa k'upxaña munapxarakïna. Taqinisa wali mayt'atarakïnwa, kunatixa wawanakaparu paskatayna ukanakata, ukampisa jupaxa Tatitu Diosaparuwa confiasirakitayna. Ukata Abiatar sacerdotexa sarakïna, uka sacerdotesti Ahimelec wawapampi achikt'asmawa efod isi apanirapita sasa. Abiatar sacerdotesti jank'akiw Davidaruxa efod isi churäna. Davidasti Tatituru jiskt'asirakïna uka lunthata jaqinakaruxa arkt'añataki, jupanakaruxa jikxatasirakïnwa sasa. Tatitusti sarakïnwa, arkt'asirakïnwa, jiskt'arakïnwa, ukatsti preso apata jaqinaksa aparanxarakïtwan sasa. Davidisti jank'akiw sarxaruwayäna. Jupampi chikapa uka 600 jaqinakasa jupampi chikarakiwa sarapxarakïna. Besor siski uka jawir thiyarusa jupirinakaxa uka chiqarusti 200 jaqinakawa qhipapatasa jupanakasti wali qarirataxapxarakïnwa. Jani jawirapanqam khaya 400 jaqinakarus Davidaxa arkt'aspxam, ukatsti juk'ampi qhiparusti thakinkama egipcio jaqiruwa jikxatapxäna. Ukatwa uka jaqixa Davidan ukaruwa irpxäna. Nayraqataxa manq'apki umampi churapxäna, mä higo jik'ampi mä wayt'awaña ukampi churapxäna, uka manq'antxapxäna, Egipto jaqinaka kutixpxaran 4.3 ukhama. Nax qhispiyañ katuqaraktpï. Mä seminario sarasapï ukan tukuyxasaxa. Aka cuartel tuqit mistunxasaxa, nayaxa Quimchu tuqiripï ukat sarxarakiyäta. Uka mä iglesia presbiterian uka tuqin mä campaña lurarsirakïna. Ukata, uka yatiqañ utanxa qullaña, ukanpï chunknan tuqina nax yatiqaskarakiyäta. Uka khititixa ukan yatichkäna, uka irptirixa jupaxa qhispiyañpï katuqarakïna. Ukata khititixa ukana kiraqtaspkän jupanakaxa jupampixa aka Taytun arunakapa ullart'añ yatiqapxarakiyäta. Jupaxa phuchhaparakïnapï aka mä ancianona jupan phuchhaparakïnapï. Jupaxa tatapar sarasinxa, nayaxa mä awatiri ukhamapï saraktxa uka tuqinxa, ukhanxa uka punto tuqinxa nayaxa 24 ukhamaxa, nayaxa awatiñ ukhampi nax sarxarxakiyäta. Ukata aka iglesia Chinchón tuqir sarasinxa, ukanxa 400 iglesianakarupï sararakiyäta, ukana campañanak lurapxarakiyäta, walja jaqinakaw qhispiyañ katuqapxarakïna, wali askirakïnapï uka tuqina. Ukat nayaxa ukhama Taytun arunakap qhanañchkäsinxa, aka presbiterian iglesianxa, ukat naxa juk'atakpï sararakiyäta, ukata walja qhispiyatanaka ukana nax Taytun arunakap arxayarakiyäta. Ukat qhanpï jupanakaxa wali k'uchikipï jupanakax jikxatsipxarakïna. Mä phaxsi, pä phaxsi, kimsa phaxsi pasxäna ukhaxa. Ukhaxa, janiw ukana jupanakax janijamapï, janiw ukham pasñapäkiti, ukat nayaxa lup'iñ qalltarakiyäta. Awatirix uka tuqinxa, John satarakipï, jupax mä awatirix, jupaxa jilïrïxarakïnapï, jupaxa kamachinakxatak yaticharakïna. Ukat jupanakaxa ukar saririnakaxa pantjatjamaw jikxatsipxarakïna. Nayana mä aka qhan arunakakipï qhanañchañ munarakiyäta. Ukat wali importantiw aka arunak qhanañchañaxa. Nayatix wali sum qhanañchañaxa ukhaxa, nayaxa waljanakaru yatichañaxarakiw aka arunakata sapï sarakiyäta. Aka 1974, 72 uka maranxa, ukan jupaxa yurirakïna. Yong juparakipï, 76 ukanxa seminarioxa yurirakïna. Aka 72 uka maranxa, jupa yurkän ukhaxa, jupaxa, aka 12 urunaka saraqkän enero phaxsit ukharakïnapï. Uka Tego tuqiru sarasinxa. Tego tuqir sarasinxa, 74 uka maranxa Yungo juparakiw yurxarakïna. Ukata, Tego uka tuqinxa. Ukat nanakaxa uka tuqinxa, aka payiri piso ukanxa. Ukanpï mä 17 ukhanakaw jupanakax tantachipxarakïna. Qullan ajayux janan chuymaxanxa. Nayaru mä chuyma churakitun nayaruxa. Aka lurasiñapataki, aka seminario apasiñapataki. Mä yatiqañ uta amnaqañataki. Kunjamsa, nataki janjamaw ask luraskaspas, kunjamas nax yatiqañax utjaspa, ukham amuyarakiyäta. Ukata, ukan mä seminario lurasispa. Kunas seminariox sapï sapxarakïna. Ukat nayaxa wali, wali irnaqañäkaspas ukham amuyasirakiyäta. Uka suegraxan jilapaxa, jupaxa, doctor sas, ukham ukat jupaxa, Inglaterra uka nayrïri warmi uka, ukhampipï jupax parlthapirakitayna, ukat nanakaxa, uka aka asamblea ukxata jupampi parlt'asina, kunjams uka Corea markana nayra nayranakpachaxa, aka jichhürunakaxa, Corea arunakan jiq'tatäxarakipï aka qullan arunakaxa. Ukapï esposaxa tuqitxa ukhama qhanachisaraki. Esposaxan tiyuparakinapï. Ukata kamsañs munixa. Jupaxa, jani, jupaxa jakarakinapï pampa de Seúl uka tuqin jakarakina. Nayaxa munarakpï mä seminario lurañ munt ukat jutta sasapï jikxatarakta. Kunas seminariox sapï, ukat nayaxa juparu sum yaticht'arakta. Ukata aka tiyupa, esposaxan tiyupaxa, kunjam jumaxa ukhama, jumaxa amuyt'añ puertasin, wali askipï ukax sapï sarakit jupax. Wali askipuniw ukax sapï sarakit jupax. Nayaxa amuyarakit jichhax yanapt'itani jupax sasin, ukham, ukhampï sarakit chiqpachansa nayaxa. Nayatixa jan seminariompi lurkasankuxa, mä iglesiakiw utjaspäna. Ukata aka seminario tuqix walja iglesianakax utjaraki, ukkhaxa, janiw nax ukkhax amuykayäti, lup'karakiyätsa ukhamäspaw sasina. 10 maraniskayät ukkhax janiw akanakx lurkarakisänti. Jumar askikis sartam sapï, ukata aka laphinaka qillqt'a uk jupax apsusina. Ukat niw nax ullart'añ pirkayakiyäti. Uka inglés arunakatak qillqt'atarakïnapï uka libronakax. Ukatxa, ukat Tatituru, Tatitu, janiw nax akampi puedkti sapï saraktxa. Nayax wasitat Tatitux chuyma churarakituna. Ukatxa, ukat nax uka tuqin qalltaraktxa aka seminariompi. 1976 uka maraxa. Ukata aka mistxirinaka ukata 10 yatiqirinakapï mistsurakix. 840 ukhapï mistxapxaraki yaqhipanakaxa, ukanakan yant'äwinakaru purisina yaqhipanakax mistxaraki. Aka uraqpachan kiraqtirinakaxa. Jupanakaxa, aka Misión Buenas Nuevas uka iglesian jikxatasipkaraki, aka seminarioxa. Ukanxa, janiw nayaxa, ukanxa. Ukat jichhaxa, yaqha marka sarasinxa, ukata kunjamsa, uka tuqina. Kunjamsa, jumaxa ukhama lup'ta sapï sarakitu. Ukata kunayman ñanakaw pasarakïna. Ukatxa, ukanxa mayni mistsurix utjapunipï. Aka seminarionxa walja jaqi utjarakïna wali mistsurinaka. Ukata wali, nax kuns yatiqäsin, nayaxa yatiñanïtwa sapï sapa. Jupanakax yatiñanïpxipï. Ukhamäkasinxa, ukata. Kunayman jan wali arusirinakax utjarakïnwa. Nayatixa awatirikïsän uka tuqinxa, mä iglesia aptäsinxa, aka muntpachanxa uñjtanpï kunjamsa phuqasi. Aka juicio tuqir sarasinsa. Ukanxa mä jisk'a lugarkiw utjarakïna, arumanakasti, jupanakax sapxarakïnapï. Yaqha tuqix utjarakiw sasina. Akatx wali, akat chikatarjamänapï, wali jach'arakïna. Ukanxa phuqapï, jaqix phuqantarakitayna. Ukanxa waljaw awatirinakarakïna. Janiw kunsa lurañ kamachañs purkïnti. Khitisa Tatitun testimonio arsuñ munapta sasinpï sarakta. Ukata, pero ukana Tatitun wali munasiñap katuqaraktan, jupax sarakïnapï. Ukata wali yuspagarakiyätan Tatituru. Ukata wasitat oficio uka tuqin jawsanipxarakit naya sarañaxataki. Aka arunaka jiwasan utjkistu ukanakaxa. Uka arunak pachpanpi Tatitux churaskistu, chuymapa churarakistu. Ukapi wali muspharkaña. Aka taqpach uraqinxa, walja iglesianakanxa yatichapxi, jupanakax yatichapxi, juchararätan sakiw yatichapxi. Aka jumanakax uka pachparakipï sapxarakiyätax juchararätan sasina. Jiwasan iglesiasakiw akham yaticharakta, yatichañ qalltaraki, jiwasaxa qhispiyañ katuqayätan sasina. Ukat ichhax jiwasanakaxa Tatituru jaqinakar arxaytan ukhaxa, jiwasaxa chuyms ch'allxtayasiraktanpï jiwasaxa. Janiw mä jach'a utsa lurktanti. Nayraqatpachaw jiwasaxa wali jach'a uta lurarayaraktan. Ukata mä taypixa, ukata mä jach'a, jiwasaxa janiw, jiwasaxa kunjam lurañs purkarakitanti. Jutañanakaparakïnapï. Aka callejonjam janiw makhatkaspat sasina. Ukat jiwasaxa, ukat wali lup'iraktan jiwasaxa. Ukat ukham lurasinxa, akaxa pusiri piso ukhama. Ukat makhatasinxa, ukanpi mä thak luraraktan, aka khimchun ukanx sapxarakïnapï. Janiw jiwasax ukham lurasiñapäkit sasina. Ukat jiwasax uka thak lurtan. Ukata uka pusiri pisonxa, ukanpi sikt'araktan. Aka edificior mantaspati mä jisk'a k'añas tractora mantaspati apsuri kalaq'asasina. Ukata janiw kunas importkänti, ukat mä tuqit mantanisin, ukat aptasin, ukata, ukat ukhama aka uta luraña qalltarakiyätan. Nayax janiw kuns uñt'karakiyäti aka uta lurañxata. Janiw naxa, nayax ukarupï saykatarakiyätan. Ukata aka yatichana, ukat waljpï akana jupanakaxa muspharapxarakïna. Ukat mä akham edificio sayt'arakiyätan. Ukata wali jathirakïna uka istinakax, ukata ukhama kunaymana yanakas lurasin, kunaymana retiro sat sutininaka, ukata wali, aywisanakax jacharaktanpï. Khititans jiwasax akhamanak luriri. Ukat jiwasaxa aka iglesia sarta ukham aptasinxa, aka iglesia sayt'araktan, ukat misioneronak khithañäni sasina. Ukata walja kunayman jan walt'äwinakax utjarakïnapï. Nayaxa ukapachax nayaxa luraraktanpï mä ukat khititixa aka Kenia tuqit jutapkäna. Wali amigopï jupanakampi jikxatsirakïtan. Ukat waynanakax sarakïnapï, awatiri, walja jaqi juti sasin. Mä aka laphinak lursna iglesia arumpi ukham jupanakar invit'añataki sapï sapxarakïna. Ukat aka Kenia tuqinxa wal jupanakaxa mä Europeo awatirinakaxa Kenia jupanakax Coreaxa wali karupï manq'axa aka tuqina, Kenia kun jupanakaxa ni manq'añ, ukat jupanakaxa patatak manq'apxi sasin, nax kamsasata esposaxaru. Aka khitik, aka Kenia jutirinakatakixa mä uruxa. Kunasitixa, Taychun uka tuqinkaskayätan, Kenian jutirinakaxa, ukham invit'asaxa, ukhama invit'asaxa, uka ratuxa, mä 30 ukhanipi jupanakax jikxatasirakïna. Ukata jupanakar invit'asinxa, manq'ar invit'asin ukat jupaxa awatiri sasapï sapxarakitun. Kunasatixa, maynixa, ukax maynixa regalo apañapapï sasina, ukata nanakaxa yupaychapxä Taytun. Ukat jupanakaxa, jupanakax thuqupxänapï kunasa, ukapï wali muspharkañänxa. Ukatxa, uka ratuxa, ukhama lurkasina, ukata, ukunurutixa, aka fecha amtasina, aka urux ak lurakiñäni, mä uruxa yaqharaki, ukhampi sarakiyätan. Uka Kenia tuqita jutasinxa, Corea markar jupax jutasinxa. Ukat uka ministro jutasinxa, Kenia jutasinxa, jupanakax sapa. Akankaskipas awatiri uksupar jupax sapï sapxarakïna. Jupaxa wali munapxi, jumaxa arumt'añamaw sapï sapxarakïna. Ukat jupaxa arumt'ir jutarakïna. Ukat arum jutasina, ukata qawqhan 18 jutapxäsina, janiw utjkänti platonakas. Ukham jawst'asina. Ukaxa, ukata aka pelota antañ tuqina, uka tuqin jupaxa jawst'asin, nayraqatpacha ukaxa sarakiyäta Kenia tuqiru. Ukat jupaxa sarakitaynapï, nayaxa mä pachanaka qhanañchañax munarakïna. Ukat jupanakax janiw, nayaxa mä pachat jilapï parlaraktxa, ukat jupaxa apayanipxarakitayna, tukuyxañaxataki sina. Ukatxa, uka arumax jutxasin, utar jutxasinxa, Taytur makhatasina, Tatito. Nayaxa, janiw Taytur, jumaw nayaru uñjaskista sapï saraktxa. Nayaw jumaru sirviñ muntha, jumaru yupaychañaxa sasina. Ukat nayaxa akan irnaqañ muntha sasina. Kenia tuqir sarkasina, irnaqkasina, ukana, ukhama, Corea markastasinxa, janiw nax Kenia tuqir sarkirista sasina. Kawkha markarus saraskakiristwa sasina. Jaqi ukhaman jiwasan arunakas ist'asinxa wal jupanakax muspharapxarakïna. Ukata walja misioneronakaxa sapa markan jikxatasina aka Misión Buenas Nuevas ukata wali jach'a aka muntpachana. Ukhama irnaqasipkaraki wali suma arunakani aka muntpacha awatirinakax ukhama coreanokakiw parlapxi jiwasax sextatan sasina. Pero yaqha markat jutirinakax jupanakaxa sustjasaw qhispiyañ katuqapxaraki. Ukat Tatituxa aka muntpach enteronxa jiwasax Taytun arunakapa qhanañchañasatakiw thakinak sist'araskaraki. Ukat jiwasan markasana qullqis wali utjaraki. Walja taqi jaqiw Corea markar jutañ munapxaraki. Ukat aka kunatix ch'amaki ukanakaxa. Kunawsatixa jaqixa ukhama qhispiyañ katuqapxi ukhaxa, Tatituru makhataraktan sapa kuti. Corea markanxa janiw utjkiti khitisa nayata juk'ampix utjkiti. Janiw nayata juk'amp utjkiti. Nayarupï Taytux jallallsarakitu irnaqañaxataki. Nayaxa jachañpï munarakiyäta uka ratux. Kunastix maynixa qhispiyañ katuqki ukhaxa. Ukata, uka wali importanterakïna. Ukata, Khitinakatixa, ukat jupanakaxa wasitat panichasipxam sin, uka wasitat jupanaka. Kunasti jalktxapxäna ukaxa, janiw uñjañs munapkän sasina. Kunastix wasitata, jumanakax junthapisipxam sasa ukata juntasxapxarakïna. Aka iglesia tuqi jutasinxa jan walt'äwinaka utjkän, jupanakax turkipsxapxarakïna. Jesucriston munasiñaps uñjapxarakïna. Ukapï wali askirakixa. Kunjämasa jaqixa jani awatiriña wali askix mä empresan jaqïkaspasa, akhaman nayaxa uñjtxa, awatiriñapï wali askix. Nayaxa janiw jaqiru visit'iri sarañ purikti. Khititix nayampi parlthapiñ munki jutapxätaw sin, walja jaqi jutapxarakïna. Janiw kuna gasolinsa thaqhanti jupanakaxa, jupanakax wali k'uchikipï kut'xapxaraki. Ukatxa jan walt'äwinakax utjarakipï, llakisiñanakasa, manq'at utjañanakas purinirakipï. Qalltanxa ukhamarakïnapï. Ukata ichhaxa, ichha kunjamti sapürjam pasasktana, ukaxa. Aka Brasil markan uka pachparakipï jawst'ayapxarakitu. Iglesia católica sasina, jupanakax aka coro jupaxa, q'uchupan ukat aka awatiri pastorkspa jupaxa uka pachparaki. Ukat jupaxa, ukat jumaxa, kunsa, jupaxa laphiru qillqt'at sapï sarakta. Ukat aka muntpacha, aka usunaka purinki ukatxa, sapa Pascu urunakapï utjarakïna jiwasanakana. Aka estadio Khuchu tuqina, ukanpï inglés aruta, ruso, chino aruta, español, coreano, uka pachparaki suqta arunakatwa qhanañchasirakïna. Ukapï wali muspharkaña. Jiwasanakaxa, qalltanxa, kunawsatixa aka usunaka purinkäna ukaxa. 2000 waranqa jaqinakaw mantarakitayna aka. Ukata mä 30.000, 40.000 ukhapï, akanxa 2 millones de jaqinakaw ist'apxarakitayna uka chiqa. Janiw nayaru khitisa 276 ukha canalan jupanakaxa apsupxarakitayna. 655 ukha canalatrakiw mistsurakïna. Ukata mä canalanxa jupanakaxa sayt'ayapxarakitaynapï. Ukata, uka jucharanakaxa ukana, wal ukat Israel markanxa. Walja canalanakaw mistsurakïna nayana aka arunak qhanañchkikunaka. Uka pachparakipï jupanakax taqi Israel markaru puripxarakitayna. Nayax janiw kunäktsa. Ukatxa wali mä qhanaxa kunasa. Awatirinakax Corea markanxa sapxipï juchararätanwa sasina. Taqi, o sea, aski jaqïtan sasina. Ukata jupanakampix janipï igualkarakitix. Ukatxa taqi waljaniw sapxi juchararätana sasina. Ukata arunakaxa. Ukat jiwasaxa aski jaqïtanwa sasina. Ukapï wali muspharkaña. Jupaxa sarakitnapï. Nayaxa samkaxan jiwxayät ukata, infierno saratätxa ukata arrepentisisax alaxpacharu sasina. Ukapi wali llakisiña, ukat aka ancianakaxa, aka yaqha iglesianakan jupanakaxa, taqpach qullqipach churasina, jupanakaxa, kunasti yuqapxi ukaxa, juchararapxi. Sititi jupanakax juchararach ukhaxa, infierno tuqirupi sarapxixa. Wali anciano, kunastix infierno tuqir saraxixa, jani. Jupaxa, janiw jupaxa kun aguantañ pirkiti infierno tuqin, ukhampi walja, jaqi ukham sarnaqapxaraki. Ukata kunastix jiwxi ukhaxa, jani, ukata jupaxa ukana khatat'is, khatat'asisa. 2013 uka maranxa uka pachparakipi. Uka Tatit jiwa nayraqatan jupaxa khatatiskarakïna. Ukata, uka iglesianakanx yatichapxarakix jupanakaxa juchararätana sasina. Ukat Tatituna munasiñapatwa ina ch'usaki jiwasaxa qhispiyatätan. Ichaxa, jan kuna lurasapi, Tatitun munasiñapata jiwasaxa. Tatitupi jiwasaxa aski jaqïxtanwa sasina. Walja juchanak lurkasina. Ukat jiwasaxa, janipi jan juch lurktanti jiwasaxa, juch lurtanpi. Ukata juch lurs maynixa, aski jaqïxtawa sasina, k'arisisa, ukat Tatituxa, jumaxa, aski jaqïxtawa sasina. Jesucriston wilapa uñjasina. Aka Tatitun wilapa wartatap layku jiwasax q'umaxtana. Aka q'uchuxa janiw q'uma jan jucharar jaqix q'uchkaspati. Akaxa qhanpi uñast'arirktan. Jesucriston wilapampi nan juchaxaxa q'umachataxi sasina. Uka pachparakiw jariqataxi sasina. Ukat wawanakax q'uchupxarakipi, Tatitu nayaru munit sasina. Jesucristo nan cruzax q'ipxaru, jupax nayaru munarakit sasina. Jichhürunakanxa sapxaraksma. Walja iglesianakaw aka muntpachana. Kunastix ist'itan ukhaxa, aka arunak parlapki ukhaxa. Taqi jiwasanakax, taqiniw juchatan arrepentisiñasaw sasaw qhanañchapxi. Tatitu, aka juchararar perdont'isita sasapi mayapxaraki, ukham mayapxaraki. Jupanakaxa, nayaxa sextatwa, sextakirist ukham arxayapxit, ukat nax larustpi jupanakatxa. Ukat aywisaxa lup'iraktpi, aka janit samkäki sapï saraktxa. Inakuna samkas nayaxa, walja kutis nayar jist'ariskäxa, uka pachparak naxa qhispiyañ katuqta, ukata parlaskaraktpi qhispiyasinxata, ukat walja jaqinakata, jupanakaxa qhispiyañ katuqap ukxat parlarakta, ukapi chiqaxa, ukax aywisaxa lup'iraktpi samkächa sasina. Tatituxa, Tatitu munstu jiwasanakaru. Kunastix aka arunakap ullart'tana, qhana ukkhaxa, kunjamsa jiwasan juchanakasax apasxatayna Tatitux, wali qhanapuniw, wali qhanaw qillqt'ataski aka arunakapana. Kunastix wasitata ullart'asin, wasitata, wasitata ullart'asinxa. Ukata aka arunakap tuqixa, janiw nayan juchanakaxata amtasxataynati sasina. Aka arupi jikxatasinxa, jichhürunakaxa, nayaxa, walja iglesianakaxa, Jesucristox ina mayaw jiwsa sasa sasipkaspa, ukhampi sapxaraki. Ukat jichhürux jiwasanakaxa aka Primera de Samuel ukpi ullart'araktan jichhürux. Ukaxa kunjamsa Davidaxa reyeru purïna, ukhatpi parlaraki. Saulupi rey de Israelaraki, Israel markan reypärakïna. Ukatxa Goliat sata mä jach'a generalarakiw utjarakïna. Ukaxa 3 metronakjamarakïnaw, ukch'aw midirakïna. Nayaxa jisk'akirakitpi, nayana nietonakaxaxa, allchhinakaxaxa wal jach'anakapi. Na sullkiri allchhixaxa wali jach'apuni jupaxa. Juparux sarakiyätpi. Kunasti vacacionankasipkät ukhaxa, jumanakaxa Corea markaru khitinipxät sasina. Ukata jupanakax coreano yatiqañanakapäna, mä yatiqañ utar khitiñataki. Kunastix aka na ukch'akinakinapi. Ukat pä phaxsipasipanxa, wali jach'api jiyatatasxarakitayna. Ukata nayaxa jisk'akipi, nayaxa ukhana, ukata allchhixaw jupaxa, taqi wawanakaw wali jach'a jupanakaxa jiltapxarakitayna. Ukham aka jakaw uñjasinxa. Jiwasanakaxa wali lup'tan ukhaxa, janiw jiwasax amiktanti, ukata jiwasax maysaru apastan. Pero Tatitu jiwasankaskxa, jiwas manqhan kunayman yanak luri ukatxa, ukata kunawstixa amuytan Jesucristoxa, ukata Tatituxa taqi kanaka apacharakitayna. Ukat Tatituru yuspagartha. Uka Davidxatxa jichhüruxa Sauluxa, Saulupi reyirakïna. Ukat Goliatta jutasinxa, jupaxa 3 metronaka jupaxa wali jach'awar jaqirakïnwa. Ukata taqiniw jaltapxäna Goliattaki. Ukat Davidaxa sarakïna: Jumati juta, anuti ukat juta sasina. Ukata qala irt'ataki jutarakïna, qalamp q'urawt'asapi, jupaxa p'iqata churt'arakitayna, ukata uka Goliat jaqix jaqnuqtarakïna. Ukata Israel mark warminakaxa, kunastix Saúl sarkäna, David layku wali atipjapxarakïna. Ukata warminakax cantapxarakïna. Ukata uka ratuxa Saúl jupaxa, jupaxa yaqha kasta amuyunarakïnapi. Davidaxa, jupaxa reyiniw sasina. Taqpach Israel marka warminakaxa, natakixa, janiw. 1000 Davida jiwaykän ukaxa, 10000-arakiw sasina, ukaw chiqax sasina. Jumati jan jiwaykasmän aka Goliatarux, nanakax kamachapxasän sasapï sapxarakïna. Ukaw wali Taytun munanipax sasina. Taqi warminakaw ukham q'uchupxarakïna sasina. Jumataw 10000-ax nayax milakït sasina, ukat chiqa irnaqañasaw sasina. Amparat wayxarusa ukhamañaparakïnapï. Ukat Sauluxa, kunawstix supayamantäna. Ukata nayaruxa 1000 churitu, Davidarux 10000, kunakis jupax trono Ukat jupax Davidar jiwayañ amtarakïna. Davidax walja kutiw jaltarakïna. Kunastixa jiwayañ mukan ukhaxa. Ukat Davidax jaltarakïna, filisteonakamp chika. Uka Siclag tuqin jakaskarakïna. Mä urux Davidaxa waljani jupanakaxa nuwasiñ guerra tuqir sarapxäna. Ukat kut'anxarakïna, uka tuqinxa, esposapamp jupanak taqpach jupanakax apapxarakitayna. Ukat jaqixa colerata ukan jikxatsipxarakïna. Janiw ch'amax utjän thachiñataki. Ukat Davidax sarakïnapï, jupaxa, kuntakis nayaxa reyñaxaxa sasina. Nan wawanakax warmixa, kuntakis nayaxa, jichhax thakisanam sarxañäni. Juparuxa qalamp k'upasa jiwayañän sapï amtapxarakitayna. Ukata aka jaqinakan Davidaxa amenazataw jikxatsarakïna. Ukatxa akaratkamax Davidaxa llakt'ataw jikxatsarakïna. Janiw kunas importante llakt'atäpa sasina. Davidaxa janiw llakt'atak jikxataskänti, jan ukasti kunjamat jupax jakaspa uk thaqhatañaparakïnwa, ukat Tatitur makhatarakïna. Tatitu, nayaxa jikxatapxati, jumaxa jikxatätaw sasina. Ukata jumanaka Siclag, Amalec ukan phichhantap jikxataskän ukhaxa, ukata uka esposanakapas wawanakasa ukaxa wali t'aqhisiñakaspas ukhama. Kunatsa Tatituxa uka Siclag uka markax phichhantatañ jikxatpacha. Jumax ratuki Israel markar kutt'amnayaw, jumaruxa mä reyer uskt'asim sapï sarakïna. Siclag jupanakaxa, Siclagat janakaspan, jan ukasti filisteon uka tuqin jikisipxaspäna. Ukat Israel tuqin, ukat Hebrón tuqir sarsinxa. Kunastix Hebrón tuqir purkän ukhaxa, Saulux jiwxäna, guerra tuqir sarasina. Ukat Davidaxa ukana mä reyeru tukutäxarakïna. Uka Siclag ukanakhan tiempotakitixa, uka Siclag ukax uñjaspänapï Israel markar jutam, nayaxa reyeru tukuyäma sapï sarakïna. Ukat jan jupax uk yatkän ukhaxa, ak jaqimp nayrapamp uñtasinxa. Akham kunastix Tatituru iyawstan ukhaxa. Mä jaqin nayjamaxa seminarioxa kunjam luraspa. Seminarion jan walt'äwinakax utjarakipï, walja jilinakaxa, nayatxa juk'ampi suma yatiñanakaspas ukham amuyapxaraki. Ukatxa jupanakaxa, janiw jupanakarux Tatitun arunakapax mantkarakiti. Tatitun arunakapa qhanañchasinxa, jupanakaxa ukhamakipï ukana jayrasisa jikxatsipxaraki, ukat kunawsatixa, nayaxa. Aka 46 maranaka nayaxa aka seminario tuqin jikxatasisinxa. Kunawsatixa, chiqpachansa, mä aka uñtasakipï yatisirakix. Janiw aka awatir uksupar jupax lukit, jan ukasti Tatitun munasiñapwa yaticharaki waynanakaru. Aka munpachanki misioneronakax jupanakasa, aka iglesian misioneronakaxa. Taqi jiwasana jupanakaxa waynasina, taqpach markanakana, Estados Unidos markanxa. Janiw mä awatiris utjkiti, taqiniw 56 ukha maranipxi. Janiw kitisa wasitata, kunawsatixa 20 maranakapasxi ukhaxa, walja iglesianakaw Estados Unidos markanxa, jisthapisxapxaraki. Ukat jupanakaxa apanukxapxiwa jilïrixasina. Ukat aka seminarionakaxa, ukata maynixa, jiwasan seminarionakasaxa, ukampi 13.000 ukha yatiqirinakaw yatiqaskaraki aka seminarionakaxa. Ukat taqi taqi jupanakapï jutañ munapxi jiwasan seminariosaru. Tatitu maysaru turkakipstaski aka qullan arunakapampi. Ukata aka janchina uñjasina ukhamäspaxa, nayaxa mä amigoxa utjäna Chunan sata. Jupa uñjasinxa, nayaxa mä amigoxa juparuxa, nayaru, nayan mayanakaxa p'aktapi, nayax ukatpï colerasiraktxa. Ukat jupaxa, ukaxa, uka, disculpa, maysakit jumaxa, ukham, ukat jupaxa, kunatsa, jumax amigomaw, kunatsa jupa ukhama, nayankirixa, jumaxa apam, nankir apasim sin. Nayax wali ch'ama, jan ch'ama nayaxataki jupaxa. Kunjamsa akham chuymanispa sasin. Mä jisk'a chuymanikikirist ukham amuyasirakiyätna. Ukat Tatituxa nayajama jaqiruxa. Kunats nayjam jaqiruxa, mä jan wali jaqiru. Jiwasanakaxa, Siclac ukaxa, nakhantaw uñjatsirakinu. Wawanakas, warminakas apapxapxakinu. Kunat Siclac ukax nakhantatäpachäna. Jan jumax Siclac tuqim, jan ukast Israel markar jutxam, nayaw utt'ayäma mä reyjam sasina. Mayni jan yatkïkxa, ukan jachasina, jacht'asisa. Ukata, kunas kamach sasina. Janipa jachañapäkän, jan ukasti sarañapa esposanaka, wawanaka recuperasarañapa. Ukat thak sarasina, maynipi Elisabet jikxatsina. Ukata jupaxa usutaw, ukata jiwata jikxatsirakina. Jumax khitïtasa sasina. Nayaxa Amalec egipciotwa, Siclac uk pichantasina. Ukat jumaxa irpitasmati sasina. Janit jumaxa ukata kunastix jupanakaxa ukhama apkwan. Ukat jupanakaxa umata jikxatsipkarakina. Ukat qhipuruxa jayp'untkaskan ukhapi taqiw jaltxarakina. Ukat jupanakax taqi kutkatayasxapxarakina. Kunastix ikir sarxay munxan taqpach jupan ikinakapan phichantatarakina. Wasitata uka utr lurasinxa mä pä urunak ukhama kunschaq kamachiñän sapï sarakina. Jumax Israel markar saram sasina, Hebrón tuqiru sasina. Uka Davidaxa Israel markar purisinxa, Saúl ukan jiwxarakina. Ukata, ukatpï Davidaxa jikxatasxarakina mä reyir uñtata. Tatitu taqi akanaka wakicharakitayna. Kunatsa Siclac ukaxa phichantatäpachäna. Kunastix mä qawqha maranak pasipan jan walt'äwinak utkan ukanayxa, ukaxa askiñapäna. Askïtaynapï uka marka phichantax. Jiwasan aka Misión Buenas Nuevas uka iglesiax. Kunaksa jiwasaxa wali ch'amamp irnaqsnaxa. Jiwasaxa uka pachpa chuymani Tatitumpi. Tatitur makatan, Tatitur munañaparu katxarustan, juman jakäwinakamaxa. Tatitun munañapampix mayachaski ukhaxa, kunas pasaskpan. Tatitun munañapx katuqapxakipunïtaw. Naxa ña jilirïxtwa. Kawktinax saraskaxa, kawk sartx nayapuniw jilïrjam jikxatsirakta. Jichhürunakanxa. Walja awtinaka ukhama. Ukat iglesiaxa maysaru turkipsutaraki Estados Unidos markanxa. Walja, walja jaqinak khithañ muntan Estados Unidos, ukata, uka pachparuki walja awatirinaka munaraktan Estados Unidos markana, seminaristanaka taypinxa. Khititixa inglés aru yatipki jupanakaru, uka pachparuki khithañ munaraktan. Uka pachparaki aka arunaka qhanañchañapataki. Ukata mä uñtasina, Tatituxa jiwasar uñast'ayarakistu. Kunawsatixa cantata navideña uk lurtan ukhaxa. Kunawsatixa aka awatirinakaxa. Ukata jutapxipï mä 500 uka awatirinaka. Kunastix jupanakax ukat naxa Taytun arunakapï qhanañcharakta jupanakaru. Kunastix aka arunak qhanañchasina ukat jupanakaxa wali k'uchikiw jikxatsipxaraki. Ukata mä hamburguesa waxt'asina, ukhan manq't'asi, uka wali askina. Kunastix jupanaka ukham churata ukat wali k'uchik jikxatsipxaraki. Walja awatirinaka kunayman iglesianakata jupanakaxa ukham tantachasina irnaqasipkaraki. Nax janiw kunaktsa. Pero aka arunakax nayax qhanañchaskä ukhaxa, aka arunakaxa nayaxa, kuna arunaktix nax qhanañchkayät kunakaxa, metodista uka iglesianxa, jiwasan iglesiax uka pachparaki. Ichaxa, uñjaraktanpï, kunaymana tuqita, jiwasax Taytur makhatasina, ullart'asin arunakapa, ukhampi jiwasaxa sarantaskaraktan. Naxa jilïrïxtwa. Aka Manchulin ukat juparuxa mä jilïr presidente kaspas ukhama, juparu utt'ayañakta, ukat wal nax yuspagararakta. Tatitu munañapaxa, jiwasan misionasaxa, wal irnaqaskaraki, ukata muntpachana, Tatitun arunakap qhanañchaskaraktan, ukat jumanakar sapxaraksma. Qhispiyañ katuqasaxa, jan jumanakax samart'asina ukhama, jan ukasti khititi jumanakax jak'acht'asipktam jumanakaru qhanañchapxam aka arunaka. Ukata, waljanipï sarapxaraki yaqha markanakar. Jumanakax uka pachparaki qhanañchapxam aka arunaka. Ukata kunjams qhanañchapxam aka arunaka. Ukat khitinakatixa waljani qhispiyañ katuqapxaspa jupanaka. Siclac ukpaxa phichhantatarakïnapï. Tatitux uka chiqpï wasitata Israela satxañapataki, jan filisteon uraqipan kiraqtañanakapataki, jan ukasti qalltanxa ch'amjamapï, pero kunastixa urunakapasxi ukhaxa, Tatitun munañapa phuqasiñapataki, jumanakatix qhispiyañ katuqapxsta, jan jumanakax ukhamak jakapxamti, jan ukasti taqi juman jakäwinakama Taytur katt'ayasina jumanakaxa jakapxam. Ukata wali aski jumanakaxa, jilanakama uka pachparaki Tatitun munañapa katuqapxarakïta. Ukata bendicionanaksa katuqapxarakïta. Siclac ukaxa, phichhantataxan ukaxa. Ukat jaqix Davidaru qalamp k'upasiwañ munapxän. Jan walt'äwinakas utjipï, ukata jiwasaxa, uka Davidan reyñapatakipï ukaxa pasarakïna. Taqi jumanakaruxa, jiwasanakaruxa, jiwasanakaxa mä aski lurasiñapataki, jiwasax ukatpï jiwasaxa Jesucristoru ust'arakistu, mä 60 maranakapasxi, aka arunak taypina, ukata, janiw nax ch'amjam uñjayäta, pero walja, ukata taqi kunaw Tatitu jiwasaru munasirakistu, ukata Tatitun munañapa qhanañchasina. Inas juman jakäwinakamaxa wal askipï, jumanakatixa jakapxäta aka arunakarjamaxa, Tatituxa bendición churapxarakïtam, ukata wali aski jumanakaxa jakapxarakïta. Taqi jumanakaxa, jumanakax aka arunakarjam jakapxarakïta. Ura, Taytur makhatañäni. Alaxpachankirix qullan suma Awki. Anchhita pachan juman askir Tatitu. Wali yuspagaranipx suma, jumaxa nanakar apnaqapxita, aka jakawinakaxa utjaskipana, Jesucriston aka arunakamp qhanañchantaki, walja jaqinaka qhispiyañ katuqañanakapataki, ukat jumampi mayaki sarapxanta, juman munasiñam munapta. Ukata nanakaxa aka qhanañchapxirista arunakama, aka jilanakxatsa uka pachparak aka iglesia tuqiti. Taqi jumana munañamaxa jilarki churapxita ukhama, yuqaman sutipxaru mayt'asinipxsma ukhamapan. Yuspagara jilanaka.